Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Ndi n'iteka n'umunezero byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi ababaje, ariko akaba ari amakuru ateye ubwoba twakuye muri CNDD-FDD, aho tuza kugaruka ku buzima bw'umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi, aho amasoko atandukanye yemeza ko yoba yaramaze gucikana, ariko ubutegetsi bwa CNDD-FDD bukaba budashaka kubivuga, mu gihe abandi bemeza ko agihema umwuka w'abazima ariko ko ari ku nyuma. Ariko hakaba hari amakuru twaronse ahambaye cyane akoturuka muri CNDD-FDD, aho twagerageje kuyaga n'abagumyabanga bijunja n'ijambo kandi bakomeye mu mugambwe CNDD-FDD, bakaba batubwiye amabanga akomeye cyane yerekeranye n'ibiriko biraba kuri Ndikuriyo ndetse n'ibindi bitangaje biriko birategurwa na bamwe mu bategetsi ba CNDD-FDD, ariko abarundi ndetse n'abagumyabanga ubwabo batabasha gutahura, dore ko amakuru yadushikiye yemeza ko ibiriko biraba muri CNDD-FDD uyu munsi biriko biragirwamwo uruhara n'umugabo ukomeye cyane, umugabo wabaye muri politike ya CNDD-FDD ndetse akaba yaranatanguje umuhari CNDD, ubu akaba atakibarizwa mu gihugu cy'u Burundi nyuma y'uko atumvikanye n'uwahoze ari umukuru w'igihugu umuhisi Petero Nkurunziza, aho yamufashe akamupfunga nyuma akaza gutorokeshwa n'ibihangange, akaba abarizwa mu bihugu bitandukanye. Ubutegetsi bwa CNDD-FDD mu myaka yatambutse bukaba bwarakunze kugaragaza ko yapfuye, ariko amakuru adushikira nuko ibiriko biraba mu butegetsi bwa CNDD-FDD uyu munsi abifisemwo ukuboko kurekure. Uwo nta wundi uretse Hussein Rajabu watanguje CNDD-FDD, akanakora ibishoboka byose kugira ngo ishike aho ishitse uyu munsi, ariko akaba yarigijwe inyuma na Nkurunziza, ariko akaba yaragumye gukorera mu ba CNDD-FDD kugeza aho hari amakuru y'ibanga twabashije kuronka avuga ko yoba ari mu nzira kugaruka, akaba ariko aregeza ku ruhande ababona ko bashobora kuzamubera intambamyi. Muri ubwo buryo hakaba ariyo mpamvu mwabonye na Ndikuriyo aremba ku rugero rukomeye cyane, bikavuga ko yahawe isumu, ariko iyo sumu akayihabwa n'abategetsi benshi bakanemeza ko yaturutse ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Bamwe n'abandi bakaba bavuga ko uyu munsi Ndikuriyo aramutse apfuye bikamenyekana mu bagumyabanga, ibara rishobora kugwa mu gihugu kuko abamukurikira ni benshi. Ariko nanone amakuru adushikira yavuye kuri nyirubwite igihe yari atararemba cyane, akaba yemeza ko yavuze ko yopfa yokira byanze bikunze abagize uruhara mu burwayi bwe azabashyira ku ruhande, ndetse kandi ko aho bagiye kumwohereza nawe azabahohereza. Gusa aka kanya ibya Ndikuriyo ntibirasigurika neza niba yaramaze gucikana canke se niba agihema umwuka w'abazima, ariko amasoko atandukanye akaba yemeza ko ibintu byamaze kurangira. Tugiye kugaruka ku byo Hussein Rajabu ari gukora muri politike ya CNDD-FDD, ndetse no tuze no kubabwira amabanga akomeye cyane yerekana ko ibi bintu biriko biraba mu gihugu cy'u Burundi bifise aho biri guturuka, ndetse akaba ari ibintu bitangaje cyane byerekana ko ibintu aho bigeze uyu munsi rwose ari habi cyane, ariko ko mu minsi iri imbere ibintu bishobora kugenda neza bigizemwo uruhara na Hussein Rajabu. Bivuga ko yoba agiye kugaruka mu gihugu cy'u Burundi kuza kubogora igihugu, biboneka neza ko cyamaze kwinjira mu manga bikomotse ku barongozi babi bakomoka muri CNDD-FDD. Ibiriko biraba mu Burundi nta sanganya ririmwo, ibintu biriko biba nk'uko ababiteguye babishaka. Waduhaye amakuru avuga ko ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye uburabye n'amaso asanzwe buboneka nk'ubutegetsi bugoyagoya bwananiwe gutunganya igihugu, hakagera aho umukuru w'igihugu avuga ibintu womenga ntibitumbereye, kugera aho hari amatazirano tutoharura abarundi bamaze kumutazira menshi atandukanye. Imvugo iharawe hirya no hino mu gihugu, naho hose hari abarundi ku isi n'abagabo byananiye gutwara igihugu. Isoko ryacu ryavuze riti
ihibambewe nta na kimwe cananiranye ahubwo bene kubitegura ibyo bifuza ko biba bitandukanye n'ibyo abarundi benshi bari biteze. Mu nkuru duheruka kubaha twarababwiye ko abahaye Ndayishimiye ikibanza c'umukuru w'igihugu bamugomwe gukurikiza ibyifuzo byabo ataco abajije. Amakuru twaronse avuga ko mu ntango Neva n'abamufasha bashatse gukora ibyo babona abanyagihugu bakeneye ariko byahavuye bihinduka kuko systeme itegura ibikorwa yaciye imuha iyindi ndinganizo nshasha tuza kubayagira imbere. Kuva ubwo abategetsi bose twari twumvise baje bavuga amajambo meza ahumuriza uhereye ku mukuru w'igihugu, umushikiranganji wa mbere n'abandi bategetsi banumiye rimwe bamwe wogira ntibakiri muri ayo mabanga. Akarorero akaba ari umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca batazira ndakugarika wakunze kuvuga ndetse benshi bakaba bari bazi ko ari uzasimbura Nkurunziza, ariko uyu munsi akaba yaranumye ku rugero rukomeye cyane. Muri iyo nteguro nyine hariho abategetsi bo hejuru umukuru w'igihugu yabwiwe ko yawushira mu mabanga kandi bizwi ko atabyo bashoboye. Wumvirije imvugo zabo wifata ku munwa, ariko bakaba bagomwe ko bokurikiza amategeko uko bayahawe. Politiki y'u Burundi niba hari nini imuka ndetse kandi benshi bakaba bazi ko ibintu bishobora kuzamba ariko biriko birakira ku rugero rukomeye cyane. Umwe mu banyepolitiki ava mu mugambwe Prodebu yigeze kuba umutegetsi akomeye mu gihugu yatubwiye ko yigeze gupfungwa n'ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza. Ageze mu ibohero rya Mpimba yarahuye na Hussein Rajabu. Bamaze kuyaga niho yamubwira ko ari we yamufungishije akoresheje abari mu butegetsi bwa Nkurunziza. Yavuze ko Rajabu yamubwiye ko yamuzanye mu Mpimba kugira amuhe igikorwa kidasanzwe byasaba ko agitegura bicaranye kandi amwanya ukwiye. Amaze guheza gupfundika uwo mugambi yaciye amubwira ko yokwegeranya ibyiwe byose kuko aho bukera azotaha. Erega bukeye yagiye yumva ko yahawe uruhusha rwo gusohoka ibohero akaja kwivuza kubera arwaye, ariko we avuga ko ataniha n'umurwe. Ngo ibyo byose byategurwa na Hussein Rajabu. Yabandanije avuga ko Rajabu yamuhaye igikorwa cyo kuja gusigurira amakungu ko hageze yuko Nkurunziza akurwa ku butegetsi, ariko bikozwe na Rajabu kandi mu buryo bwiwe. Hari inkuru zivuga ko Rajabu yari yarabwiye Nkurunziza ko azova ku butegetsi atamaze ikiringo ca gatatu. Nawe mu minsi ya nyuma y'ico kiringo Nkurunziza yari yagabye kuri Rajabu avuga ko aribwo bwa mbere mu Burundi umukuru w'igihugu yotowe azoba abisikanyije mu mahoro n'uwubusubiriye. Ico gihe Nkurunziza yibutsa Rajabu ko ca kiringo giheze agihema. Nkurunziza amaze gupfa atamaze ca kiringo, hari ubutumwa Rajabu yacishije ku rubuga rwe rwitwa Humura Burundi avuga ko Ndayishimiye abisikanyije ku butegetsi n'ikiziga. Bivugwa ko ari ubutumwa Rajabu yahaye abari bazi ako gapingo kiwe na Nkurunziza kugira abereke ko iyo avuze ikintu ari ngombwa agishitse kandi kizira kumugira umwansi wawe kuko bikugendera nabi cane. Wa munyepolitiki yabandanije avuga ko igituma Rajabu yamutumye kandi badasangiye umugambwe kwari ukugira amakungu abone ko ihinduka rishasha kuba mu gihugu ryega abarundi bose mu budasa bwabo. Avuga ko yasanze hariho n'abandi Rajabu yatumye nk'ibyo mu bindi bice by'isi bitandukanye. Ikindi naco ngo Rajabu yamutumye nk'uko mu idini rya Katolike kugira amakuru. Ikindi naco ngo Rajabu yamutumye nko mu idini rya Katolike kugira amakungu ntagume afata ko ibyo Rajabu ashaka gukora byoba byega idini rya Islamu. Avuga ko igituma Rajabu yabanje kubimenyesha amakungu ari ukubera Nkurunziza n'abandi bansi b'umugambwe CNDD-FDD bari baracafuje bikwiye izina rya Rajabu ku isi ko ibyo ashaka gukora byose bitumbera gushinga leta y'intagondwa za Kisilamu mu Burundi. Avuga ko arico gituma Rajabu yamaze irya myaka mu ibohero mu gihe yari ashoboye kuvayo. Yashatse amakungu abanze atahure iyo ashaka gukora mu gihugu. Ingene Petero Nkurunziza yapfuye ntihagire n'agacacira haba mu mugambwe canke mu gihugu, kandi byari bizwi ko afise abayoboke benshi. Byaratangaje amakungu arata amacumu ku bubasha Hussein Rajabu afise. Rajabu yabwiye ko igihe apfungwa atanutwa
Rajabu yababwiye ko igihe apfungwa atanuwateye ibuye kuko yarabujije ibihangange bimuyoboka ntihagire ico bakora, n'igihe Nkurunziza apfiriye yarabujije bya bihangange ntihagire ico bikora. Amakuru avuga ko ibihugu rutura bisanzwe bikorana n'u Burundi byarigize amakenga kuko bavuga ko Rajabu atoshobora gusubirirana ijunja nk'iryo yahoranye mu mugambwe kuko bisa nuko hari benshi batokwemera kumwumvira. Kubazi neza Hussein Rajabu bavuga ko iyo ashaka kwereka abantu runaka ko afise ukuboko gukomeye mu buzima bw'igihugu, hari ibintu akora bisize ubwenge bw'umuntu. Ibyo mu kubyemeza bya bihugu rutura yababwiye ko ubutegetsi bugira bujeho ariwe azobushiraho kandi akabugenzura ataburimwo ntibabyemera. Ababwira ko ubwo butegetsi azobutegeka gushira abarundi mu buzima buzimbye, ku rugero rwaho bizokenerwa ko abarundi bikura ko ubwo butegetsi, ariko atabyo bazashobora kuko atanumwe mu banyepolitike azashobora gutorera umuti izo ngorane keretse wenyine ubwiwe. Abazokwinata kuzoba ukuvuga ibitegenda gusa, ariko atanzira n'imwe yo gukiza igihugu bafise. Amakuru avuga ko ico Rajabu yise ko agiye guhindura ari umukenyero wo ku rwego rwo hejuru atabuzi neza uko yabikoze, ku buryo abanyepolitike bose bo mu Burundi banumiye rimwe. Umuntu arabye uko ubuzima buzimbye mu Burundi uwo munsi cari co gihe co kugira abanyepolitike bahaguruke basabe abarundi ko bokwikura ko intwaro ya Ndayishimiye ibaboheye amaboko imugongo, ariko nta numwe akivuga. Umuntu yibutse imvugo zikarishe zakoreshejwe n'abanyepolitike batavuga rumwe na CNDD-FDD ku butegetsi bwa Nkurunziza, akaraba ingene ku butegetsi bwa Ndayishimiye baryamye bagasinzira wemengo barashima ibiriko biraba, ariko inkuru zivuga ko benshi muri bo bazi ibiriko biraba. Amasoko yacu avuga ko amakungu yoba yaremeye ibyo Hussein Rajabu yababwiye ko ari we uyobora ndetse ari we urongoye igihugu c'u Burundi, akaba ari nawe ufise systeme mu ntoki, nk'uko abo bahora bibaza ko ari bo bakomeye bagiye barakugwamwo umwe, ariko ibintu bigaguma bigenda nk'uko byateguwe. Niyo mpamvu amakungu abandanya gukorana n'ubutegetsi bwa Ndayishimiye mu kubuha imfashanyo no kugiranira amasezerano atandukanye, kandi bizwi ko mu gihugu ibintu byifashe nabi cane, haba mu karere, haba mu bumwe bwa Afurika, eka no mu makungu ya kure. Iyo intwaro ziriko zikora nk'ibyo tubona mu Burundi twari tumenyereye badasiba kubyiyamiriza, ariko hose ntagakacira. Ku ruhande rumwe wogira ngo abarundi twarahebwe kuko tutakigira kivugira na gitabara, ariko urwo nirwo rukino rwa politiki. Batubwiye bati politiki iri mu Burundi ni ibahari nini irimwo imikuba n'imisebuzi byinshi cane, kandi n'ingoma akari muri yo kazwi n'uwayikanye. Abarundi barindire bihanganye, abagabo barahari kandi baraje batabare. Amakuru adushikira avuga ko Hussein Rajabu ariko aratunganya igihugu cose kugira ngo muri CNDD-FDD akuremwo icyo abo yita ko badashobotse, amaze agaruke mu gihugu c'u Burundi atawumukomakoma ndetse agaruke yisanzuye. Ibi byose benshi bakaba biheraho bavuga ko ari byo bishobora kuba biriko biraba ku munyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, dore ko amasoko menshi atandukanye yemeza ko ibintu byakomeye cane, kandi akemeza ko Reverien Ndikuriyo ari wenyine wari usigaye rwose ari mwiragi rya Nkurunziza, akaba ari nawe muntu wari kuzarwanya ko Hussein Rajabu agaruka mu gihugu. Akaba ariyo mpamvu yigijwe ku ruhande, dore ko naho ubutegetsi bwa CNDD-FDD butaratomora ngo buvuge ibyashikiye Hussein Rajabu, ariko amasoko atandukanye yemeza ko Murantunge n'ubwo ubutegetsi bwa CNDD-FDD butaratomora ngo buvuge ibyashikiye umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverien Ndikuriyo, amasoko menshi aremeza ko byaheze, akemeza ko Ndikuriyo atagihema umwuka w'abazima, kandi ko n'ubwo yaba agihema umwuka w'abazima Ndayishimiye n'abafatikanije batakemera ko yongera kugaruka mu gihugu, ahubwo ko bakora ibishoboka byose bagatanga igishoboka cyose kugira ngo
n'akuko asigaranye gahere, akaba ariyo mpamvu bariko barazenguruka mu gihugu cose bakoranya inama abagumyabanga ndetse n'ababarizwa mu mugambwe wa CNDD-FDD bose, bababaza kugira ngo bumve impumeko ihari ndetse bamenye n'uko bategura ibintu, ariko ngo dosiye ya Reverend Ndikuriyo yamaze kujya ku ruhande, ahubwo hariko hararonderwa abandi bari mu mugambi nawe bamukurikire, nk'uko Reverend Ndikuriyo bivuga ko akurikiye shebuja umuhisi Petero Nkurunziza kuko yahoraga ahiga kumuhorera, akaba ariyo mpamvu bamwigije ku ruhande kugira ngo atazaza gutobera systeme. Ni byinshi tuba turiko turabatohoreza, byose mukabikurikira kuno muyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, udushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije.